จริงๆของเรามาจากสวัสดีครับผมอาจารย์กวงบุญสงชาญวิทิกุลขอบคุณพระเจ้ามากๆครับที่ได้มีโอกาสเจอพี่น้องและอาจารย์ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งจากคลิปที่เมื่อกี้เปิดไปนะครับก็เป็นภาพความประทับใจเนาะที่เราได้มีโอกาสอบรมการพัฒนาคริสตจักรด้วยกันในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับที่ได้มีโอกาสร่วมกับอาจารย์ทุกท่านได้มีโอกาสทำเวิร์กช็อปได้มีการอธิบายได้มีการปฏิบัติจริงขึ้นมาเพื่อให้พี่น้องให้อาจารย์ทุกท่านนั้นได้เห็นภาพในรายละเอียดนะครับมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้จากช่วงระยะเวลาเพียงไม่กี่วันและตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ดีนะครับที่ผมจะมีโอกาสมาให้ภาพรวมสรุปทั้งหมดให้กับพี่น้องและอาจารย์ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเพื่อพี่น้องและอาจารย์ทุกท่านนั้นจะสามารถนำไปปฏิบัติได้แล้วมีคำถามอะไรนะครับก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันได้อยู่เสมอขออย่างเดียวครับขอให้เรามีใจอยากจะพัฒนาคริสตจักรในแต่ละท้องที่ของพี่น้องให้ดีให้ถวายเกียรติยศแด่พระเจ้าครับก่อนอื่นนะครับผมอยากจะขอเริ่มด้วยอีกคลิปหนึ่งครับเป็นคลิปของเกาะโกติประเทศโมซัมบิกเป็นอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจมากครับและผมเชื่อว่าถ้าพี่น้องได้มีโอกาสดูอีกครั้งหนึ่งพี่น้องก็จะมีความรู้สึกว่าเกิดแรงบันดาลใจจริงๆในการที่เราเป็นมิชชันนารีในการที่เราเป็นนักประกาศในการที่เราอยากให้คนมารู้จักพระเจ้าเราอยากให้คริสตจักรของพระองค์ครับเป็นคริสตจักรที่เป็นพระกายของพระคริสต์ที่เข้มแข็งมีการเติบโตแล้วก็มีพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำจริงๆขอพระเจ้านำนะครับที่คลิปนี้จะช่วยรื้อฟื้นความเป็นมิชชันนารีความเป็นนักประกาศความเป็นผู้ปกครองผู้ดูแลคริสตจักรให้ได้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมครับขอพระเจ้าทรงนำให้ทุกอย่างเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ดูคลิปด้วยกันครับThis looks more like Japan than Africa. I thought this was going to be a story about Mozambique. Yes, it is. It's a story about the Koti people in Mozambique. But it's also a story about Japan. Sit down and let us tell you how God connected a Japanese church with a vanishing island called Buzu. We have been sitting with a tribal chief of the Koti nation, telling him simply about God's love for his people. I open my islands to you, he said, and I want you to take this message to all the Koti Island. I asked him how many islands there were and jotted down the names of the 12 islands as he listed them for me. それで島から大陸の方にちょうど戻ろうとした時に突然嵐がチームを襲ってそのまま岸に沿ってそのまま流されてしまった。 The wind was so strong and the sea very rough, and the lights of the town we were trying to reach were getting farther and farther away. Suddenly we beached. We had no idea where we were. People came out from their huts from under the coconut trees to see who the late night visitors were. それで僕らが暖を取るために彼らが火を起こしてくれてもう僕のギターを見てもう弾いてって。 Then he put out the flashcard and torch and began to share the gospel with them. And they were so amazingly open and responsive. One of them said, "We believe God has brought you to us tonight and we want you to come back and teach us more." I asked him the name of the island. 彼はブーズと言ったんです。 Buzu? Buzu?
I checked my list, but it wasn't there. The Koti chief had forgotten to mention Buzu in the list he had given the team a few hours before. It was not on anyone's list. In fact, Buzu was eroding, getting smaller and smaller day by day. Why would God bring the team to such a desolate place? Mozambique is a Portuguese-speaking country in southern Africa. The Koti are an ethnic group of about 65,000 people living in a coastal town called Angoche and in small islands just off the coast. They are descended from Arab traders who hundreds of years ago made the islands their base and intermarried with local women. They are full-on Muslims. A few leading Koti imams have been trained in Saudi Arabia. Arab money flows in and new mosques are being built. Many men do actually attend prayers in the mosque 5 times a day, and many children go to Islamic classes every day. Until we went there, they were almost entirely untouched by the gospel. A few people had tried to share with them, but they told us that they would get angry and threatened to kill them or throw them into the sea. Happily, they didn't kill us or throw us into the sea, but rather opened their hearts miraculously to the gospel. We held our first baptism after more than a year of preparation and teaching, and more than 90 people, Buzu people, including families, washed away their sins in the sea. And from there, the fire has spread. They held meetings for the whole community. They ministered a lot to the children and also held sewing classes for the ladies. And all these things bore fruit. But in the first 2 years, we focused mainly on discipling a small group of men on the island of Buzu. It is a very slow, intensive way of working, but paradoxically, that is why the work has grown so fast. Joe and Tico went out with those men sharing the gospel in other islands, and they in turn spontaneously took the message further afield. The team also prepared many simple teaching booklets in Portuguese and Koti for the men to use to teach others. We teach them 10 steps of obedience for followers of Jesus. Love God, love one another, repent and believe, be baptized, pray, give, etc. Very simple and clear. Exactly what Jesus taught his disciples to do and teach. We drill them with the understanding that what they learn today, they should, number one, put into practice today, and number two, they should go and teach someone else today what they just learned, and that is what they have done. The core leaders meet each week to pray and prepare that week's training program. The next day, about 30 more men join them for training, and those men go out and conduct the training in another 14 locations for more than 200 leaders. From there, the men go back to their own villages to minister, as well as going out to new places in evangelism. The Koti used to have a very loose concept of marriage. Adultery was rampant and there were many abandoned children. But that has totally changed for the followers of Jesus. Many couples have exchanged marriage vows in the presence of God, and immorality and divorce have become uncommon. And when mum and dad start being faithful and loving each other, that is good news for kids. Kaniwali kisatu ori aliketini ayo visilamu masi niwa nozela ori aliketu ambi na anlote insa. Fue kanin likisatini masinin lupayo lupori atu anlote insa o surukeo no jamaya vajevaya mwasa nusura yata makono wa insa.
একটু কুলু থুবিয়া তোয়াম্বি না অনলোটা ইনসা Haven't you lost your culture? wala fwena ilo na koti netela mwendo wetu ekoti na babisilamu anichwa nolipo fwena ilo na koti kunchetu eti enitwa rwa tariki ya haki na ninozela nyendo mitano za tariki ya haki Bote umege ndugu na nzao na pili wamli mwananza na tatu What about that island where this story began, forgotten by the Kulti chief and eroding into the sea? As the island got smaller and smaller, the people became very distressed. They were reluctant to move, but it seemed impossible for them to stay. We began to ask God for an extraordinary miracle. And the first day that we prayer walked around this island, the north wind that had been doing most of the damage suddenly stopped. God began doing a series of miracles. The land out this side actually began to grow. And so people moved their houses from the eroded end down to this end. And God gave us 3 more years to pour His word and spirit into the people here. Then the wind picked up again. Buzu began to disappear into the sea. Now the people have all moved to other islands and Koti communities. Wherever they have gone, they have told people about the true way of Jesus, and the fire of God's love continues to spread. But it is only beginning. There are still more islands, communities and nations to reach. Buzu is finished, but the fire is burning in our heart. Take the message, all the God people.เป็นอย่างไรบ้างครับได้มีโอกาสดูคลิปนี้แล้วรู้สึกเกิดแรงบันดาลใจมหาศาลเหมือนผมไหมครับนี่แหละครับคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ผมออกมารับใช้อยากเห็นสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในคริสตจักรประเทศไทยครับแต่เพราะใจของคนญี่ปุ่นครับประเทศที่มีคริสเตียนน้อยๆพอๆกับประเทศไทยแต่เขากล้าครับที่จะออกไปนำข่าวประเสริฐไปถึงประเทศโมซัมบิกแล้วสิ่งที่เราเห็นก็คือยิ่งใหญ่มากครับนี่แหละครับคือพื้นฐานสำคัญและสำคัญมากพระเยซูตรัสว่าจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนแล้วพระองค์จะเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้สิ่งที่เขาทำคืออะไรครับเขามีเวลาแค่3 ปีเพื่อจะประกาศพระกิตติคุณของพระองค์เขารู้ด้วยซ้ำว่าท้ายที่สุดแล้วพอครบ3 ปีเขาจะไม่เหลือแม้แต่แผ่นดินอยู่แต่เขาไม่กลัวครับเพราะเขารู้ว่าข่าวประเสริฐของพระองค์นั้นต้องแพร่ออกไปและผลเป็นอย่างไรครับประเทศโมซัมบิกไม่ใช่ประเทศเดียวนะครับที่กลับมาเชื่อพระเจ้าแต่ทวีปแอฟริกาทั้งทวีปครับภายในระยะเวลา50 ปีนะครับคนที่เป็นคริสเตียนเพิ่มขึ้นจากไม่ถึง 10% เป็น50 กว่า%ขอบคุณพระเจ้าครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี่คือการผลักดันของพระวิญญาณบริสุทธิ์ชัดเจนครับและอยากให้สิ่งเหล่านี้ได้เกิดขึ้นกับคริสตจักรไทยขอพระเจ้าทรงนำนะครับที่สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นผ่านชีวิตผ่านการรับใช้ของพวกเราทุกๆคน